Apa, membuka uhurni, ai ma dalam rangka memuji Naibata, Partonggoan sektor 2. Acara na ibaen hita bani borngin on, ai ma na parlobei votum, na paduahon mandoding Haleluya nomor 200 ayat 1 pakon 2, dob ai sibasaon ibuat humbani 2 Musa ayat 19, 2 Musa 19 ayat 1 pakon 8, ibasahon Bapa Pantas Saragi. Paopathon mandoding Haleluya nomor 145 ayat 1 pakon 3. Palimahon ambilan nibobakon Pendeta Devi Judika Purba. Dob ai mandoding use hita, ai ma Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Dob ai tonggo pangapition ipangindo hanami humbani Bapak calon sintua G. Sitompul. Adong holi pokok-pokok doa. Pangindo hanami pokok-pokok doa, aha na laho sitonggohonon humbani Bapak holi i rumah on. Na paualuhkon ai ma doding Haleluya nomor 13 ayat 1 pakon 3. Dob ai tonggo bani suhut. Dob tonggo bani suhut, doding, dobkon mardalan muse galangan. Dob ai tonggo galangan, pa-12-hon parsahapan atap ugah-ugah. Sonari ipangindo hanami ma humbani keluarga i rumah on mambere pokok-pokok doa. Ayo. Terutama kesehatan kami sekeluarga pakon Nini Gunawan na dob lambungta. Pakon anak-anak na kuliah, pakon na sedang menjalani ujian untuk tahap berikutni, sonai ma, terima kasih, pakon pengorbanan. Humbani tanaron, adong pokok-pokok doa. Seng dong be pokok-pokok doa, irangkum ma. Irangkum ma bani Bapa siboan doa sapaat. Domma salosei doa sapaat. Sonari waktu ibere hanami ma. Horas ma banta haganupan. Jadi kebaktianta bani borngin on, ai ma model B, bahasa Simalungun. Jadi domma ibagihon ketua sektor banta votum, ai ma ibuat humbani Pasalmen 122. Sonari pukas hita ma partonggoanta, masuk ma hita lobei bani saat teduh. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen sahalasi halongangan balbal, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaran, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas jumpah, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop. na manjadihon panondang na bodom, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata i surga, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoranMu. Halani ai, sai ma idop ma uhurMu hubannami, sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Ibagas goluhta on, seng tarpajorjor hita holong ni Naibata hubanta. Halani ai, pasirsir hita ma dodingta nomor 200, Haleluya nomor 200. Aha ma dodingkononku, ase pujionku Ham, dodingkon hita. Aha ma dodingkononku, ase pujionku Ham. Haleluya, Naibataku, Ham ma mangurupi ahu, seng na tarpajorjor ahu, holong-Mu tongtong hubangku, halani hupuji do Ham maribu hali do. Ayat na paduahon. Sai buhoi Ham uhurhu mandodingkon gogoh-Mu, ampa idop ni uhur-Mu ronsi halayakonMu. Ai sonai do isaksihon Tonduy pakon angkulangku, halani hupuji do Ham maribu hali do. 2 Musa 15 ayat 1 sampai 8. Das halak Israel hu Dolog Sinai. Patolu bulankon dob luar halak Israel hun tanoh Masir. Bani ari ai das ma sidea hu halimisan Sinai. Dob misir sidea hun Rafidim anjaha das hu halimisan Sinai. Marsaran ma sidea i halimisan ai. Ija do marsaran Israel tontang ni dolog ai. Dob ai tangkon ma si Musa marayak Naibata. Idilohon Jahowa ma hubani hun dolog ai. Nini ma, sonon ma hatahononmu hubani ginompar ni si Jakob anjaha patoguhanmu bani halak Israel. Domma ididah hanima na hubahen in hubani halak Masir, ampa na hugobahon in hanima songon i atas ni habong ni manuk-manuk nangkor daha das hubangku. Ai pe anggo itangihon hanima hatangku, anjaha iharjohon hanima padankin, gabe ahu ma simada hanima humbani sagala bangsa, ai gok bangku do ganup dunia on. Gabe harajaon malim-malim ma hanima bangku anjaha sada bangsa na pansing. On ma hata sihatahononmu hubani halak Israel. Jadi roh ma si Musa idilo ma pangintuai ni bangsa ai, anjaha ipadas ma hubani sidea haganup hata ondi, na tinohahon ni Jahowa hubani. Anjaha asa sahata do ganup bangsa ai mambalosi, nini sidea ma: Haganup na hinatahon ni Jahowa ibahen hanami be. Jadi mulak ma si Musa padaskon hata ni bangsa ai hubani Jahowa. Malas do uhur ni Naibata. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribaskonsi. Amin. Malas do uhur ni Naibata anggo roh hita halak na porsaya mamuji dohot pasangapkon goran-Ni. Alomi ai, paima itangar hita ambilan humbani Pandeta Jeffrey Judika, pasirsir hita use dodingta. Ai ma Haleluya nomor 145 ayat 1 pakon 3. Haleluya nomor 145 ayat 1 pakon 3. Ringgas hita rup na manogu ganup na parhed na pang manendel na hengkeng hobar. Dodingkon hita. Ringgas hita rup manogu ganup na pang manendel na hengkeng hobar. Bai hata ni Tuhan na sangap tongtong, rosuh ni mabahen i dunia on. Sai ulang be da mabiar ganup, boiskon ma da gogohmu ganup. Age roh sibolis laho mandorab ho, sai tatap ma Jesus na laho gogoh. Horjahon bujur hata ni ganup, sai monang jojor bahenon ni ganup. Ai Ia do Raja na monang tongtong, patirtir pe bala mangisuruthon. Sada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan, Ham Bapa nami na i surga, domu hubani doding na dodingkon hanami, sihol tongon hanami mangkorjahon hatamu ibagas na bujur. On ma tongon Bapa, na sihol ibaen hanami, bani na sihol ijalo hanami, hata hagoluhan, hata na mapansing na humbamu bani panorang on. Idop ma Ham, bas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Dear hita ganupan, bapa inang, sonai age na maposo, buka hita ma Bibelta, hata ni Tuhan na sihol ondos banta bai panorang on, ibuat humbani Jakobus. Jakobus bindu 2, mamungkah humbani ayat 14 das hubani ayat 17. Jakobus bindu 2 ayat 14 das hubani ayat 17. Dear hita ganupan, ibasahon hanami, sonon ma hata ni Tuhanta. Pardomuan ni haporsayaon ampa horja. Aha ma gunani, nasiam saninangku, anggo ihatahon sada halak, adong bani haporsayaon, tapi seng dong pangkorjahononni? Porini dong sanina, atap botou na so marhiou, anjaha hurangan bani sipanganon ari-ari. Gabe adong humbani nasiam na mangkatahon hubani: Laho ma nasiam ibagas damei, malas ma pangahap nasiam anjaha bosur ma nasiam. Hape seng dong ibere nasiam bani, aha ma gunani ai? Haporsayaon in pe sonai do, anggo seng dong horjani, na dob matei do ai ibagas dirini. Ijai ma dasni, bapa inang, hita ganupan, horas banta ganupan. Horas. Laho mangarusi teks ni ambilanta bai panorang on, hanami mangutip salah sada pendapat ni psikolog na margoran Abraham Maslow, na mambahen, meneliti dan membukuhon penelitianni pasal aha do na ihaporluhon hita bani goluh on. Jadi terkenal do Abraham Maslow on, teorinya memang dipakai di seluruh dunia, dan dia menggambarkon teorinya ai bani sada piramida. Disebutni ma ai piramida kebutuhan manusia. Jadi ibaen bana ma lima jenis kebutuhan manusia. Dimulai dari tingkatan yang paling utama dan sampai holi puncakni bani na palimahon. Na pertama, menurut Abraham Maslow, bapa inang, kebutuhan dasar atau disebutni kebutuhan fisiologis manusia yang paling utama itu adalah makan, minum, dan bernapas. Semua orang membutuhkan on. Tapi boru isungkunkon hubanta, nija do rahanan, makan atau minum? Nija do parlobei matei, lang mangan atau lang minum? Lang minum do kan? Ai do. Halani menurut penelitian nini, anggo 3 ari lang mangan, lape matei. Tapi anggo domma lobih hunjai, anggo ibarat lang minum, nah, ra ma. Jadi on ma nini bana kebutuhan mendasar setiap orang di dunia ini. Kebutuhan untuk makan, kebutuhan untuk minum, kebutuhan untuk bernapas. Lang adong hatahonon halak na lang membutuhkan on. Tapi sonon nini Abraham Maslow, walaupun kita membutuhkan makanan, minuman, dan napas dalam hidup ini, tapi bukan itu saja yang menjadi kebutuhan ibanta. Meningkat ma nini Abraham Maslow hubani na paduahon. Manusia itu membutuhkan rasa aman dalam hidupnya. Walaupun sudah tercukupi makanan, minuman bani goluhta on, tapi manusia itu membutuhkan rasa aman bani goluhni. Rasa aman humbani sada ancaman, rasa aman humbani rasa ketakutan, rasa aman humbani sada situasi kacau. Jadi anggo memang sungkup pe sipanganon, siinumon, tapi songon na hatahonon lang aman do hita bani goluh on, lang homa songon na so dap pangahapta. Dan masuk ulakkon na patoluhon. Domma dong tercukupi rasa aman bani goluhta, tapi manusia itu juga membutuhkan nini cinta bai goluh on. Cinta artini sonaha? Ya, kita butuh diterimalah bai goluh on. Kita butuh dirangkul, kita butuh diakui, kita butuh dicintai bani goluh on. Lang adong halak na lang marosuh hatahonon bani kebutuhan on. Manusia itu ingin diterima, dirangkul, diakui, dan dicintai. Makani anggo dong bani hatahonon sada-sada pesta, jadi anggo halak mangidah kan ra do songon na aneh pangidahni, songon-songon na ra martinggil kadang. Halani aha? Halani jambar na santoktok. Tapi sebenarni orang berpikir, ah, masa halani jambar na santoktok, masa pala ribut nini kan. Lang ai namin laho. Oh, lang hujai namin laho ni ai. Laho ni hubani saya bani horja on, saya tidak terima, saya tidak dianggap, saya tidak dihargai. Nah, kira-kira sonai. Berarti butuh do hape manusia itu untuk dicintai, diterima, dan dirangkul, dan na paopatkon nini Abraham Maslow, artini sonon, semakin das hubani tingkatan na terakhir, sebenarnya inilah titik pencapaian manusia na paling utama. Paopatkon disebutkon Abraham Maslow, manusia itu butuh dihargai. Butuh dihargai, butuh dikagumi dan diterima, dan na palimahon on do na domu hubani teks ni ambilanta on, manusia itu sebenarnya bani goluhni on ingin mengaktualisasikan diri, atau dengan bahasa sederhananya menjadi orang yang berguna. Ise pe hita, menurut nini Abraham Maslow, pasti menginginkan hidupnya ini berguna. Age pe cukup sipanganon, cukup rasa aman, cinta, dan berharga, tapi itu tidak ada gunanya tanpa hatahonon kita berguna hubani hasoman. Makani itahon Abraham Maslow, keluhuran manusia itu terletak kepada ketika dia bisa berguna kepada sesamanya. Adong pe sipanganon cukup, siinuman cukup, walaupun ada makanan, cinta, dan penghargaan bani goluh on, tapi kalau kita tidak berguna kepada orang lain, aha ma artini ai, nini Abraham Maslow. Dan mirip dengan apa yang disampaikan Jakobus bani teksta on. Nah, jadi si Jakobus bermasalah dengan sebuah kepercayaan atau perilaku orang yang beriman, yang mengaku memiliki iman bani goluhni, tetapi tidak berguna. Makani sebut ni nongkan ai marhitei sada sungkun-sungkun. Aha ma gunani? Aha ma gunani? Nasiam saninangku, anggo ihatahon sada halak adong bani haporsayaon, tapi seng dong pangkorjahononni. Bai panorang ai adong sada masalah ni das si Jakobus. Masalahni sonon. Ada orang yang mengaku sudah percaya kepada Tuhan, tetapi haporsayaonni itu tidak ada dampaknya. Haporsayaonni ai hanya bersifat pribadi. Dia mungkin bersekutu kepada Tuhan, dia mungkin berdoa kepada Tuhan, tetapi itu hanya cukup untuk kesalehan pribadi. Tidak ada. Ai ma na pertama, na idah si Jakobus. Na paduahon, ada orang tipenya, dia berpikir, "Ah, na penting dalam hidup ini hanya berguna untuk orang lain, berbuat baik kepada orang lain." Tetapi lang mangkaporluhon parsoran-parsoran riap pakon hasoman. On pe homa lang pas. Halani ai Jakobus ijon menawarkon sebuah jalan na irosuhkon Tuhan. Aha ma ai? Kita memiliki iman kepada Tuhan, dan imanta ai menjadi berdampak kepada orang. Dan ipatorang si Jakobus do sebenarni ai bani sada ilustrasi, sada contoh ijon. Porini dong sanina atap botou nini. Ayat berikutni ai, na so marhiou anjaha hurangan bani sipanganon ari-ari. Ada orang yang, ya, kekurangan makanan dan memiliki pakaian yang tidak layak dan datang kepada kita, tentu dengan harapan supaya kita mangurupi ia. Ase hatahonon aha na dong banta, ibere hita homa hubani. Jelas dia memiliki masalah. Makanannya kurang, pakaiannya tidak layak. Tentu dia mengharapkan iurupi hita ma ia nini. Tapi on ma na masa bani ayat 16 on. Ketika mungkin ada orang yang datang meminta pertolongan nini, belas kasihan hubanta, on ma balos na boi terjadi. Laho ma nasiam ibagas damei, malas ma pangap nasiam anjaha bosur ma nasiam. Laho ma nasiam ibagas damei nini. Ia domma roh ibagas lang damei. Naha ma parlahoni ibagas damei, sementara perutnya itu sudah kelaparan. Sementara tubuhnya itu sudah kedinginan. Naha do boi ia parlahoni ibagas damei? Bahkan na paling ngeri nini ijon, ihatahon ma, malas ma pangap nasiam anjaha bosur ma nasiam. Bersukacitalah dan kenyanglah nini. On ma contoh haporsayaon na ihatahon si Jakobus ai, mereka mengaku memiliki iman, percaya kepada Tuhan, tapi haporsayaonna ai hatahonon tidak berdampak atau tidak berguna. Makani sungkunni, aha ma gunani ai? Apakah gunanya? On do hatahonon, Bapa Inang, Jakobus sihol mangkatahon, iman yang hidup itu adalah ketika kita bisa berguna kepada orang lain. Adong angka na ijon isebutkon, halani anggo lang berguna hita nini bai goluhta on hubani hasoman. Bembana ma kesimpulan ni ayat 17 on, haporsayaon in pe sonai do, anggo seng dong horjani, na dob mate do ai ibagas dirini. Iman pun seperti itu. Kalau tidak ada perbuatan, pada hakikatnya iman itu adalah mati. Jadi adong hatahonon kesamaan pemikiran psikolog nongkan na isebutkon hanami ai, Abraham Maslow, dengan apa yang menjadi dorongan ni Jakobus bani teksta on. Keluhuran hidup manusia itu ketika kita bisa berguna kepada orang lain. Haporsayaon na adong bani nasiam nini Jakobus, anggo lang adong dampakni, anggo lang adong gunani bani na legan, lang haporsayaon na manggoluh ai, tapi na domma mate do ai. Jadi memang si Jakobus on, Bapa Inang, orangnya seorang penganut teolog praktis do on. Bagi dia, iman itu bukan hanya cukup diteorikan, tapi harus dipraktekkan, kira-kira seperti itu. Anggo domma das hujon, kan on do tantangan ibanta. Anggo ihatahon kita tidak mengerti firman Tuhan, iarusi hita do. Tapi nini Jakobus, kalau orang mengerti dan menerima firman Tuhan, sikapnya sebenarnya harus seperti seorang yang melihat dirinya di depan cermin. Anggo marsormin ma hita, i lobei ni sada sormin. Songon inang ma lobei. Laho hita nongkan ai hu partonggoan on kan, marsormin do kan? Marsormin do hita, apalagi calon sintua on huidah, on dope ham martugas? Lape, tapi on dope baru huidah ham martugas. Artini secara penampilan ham sudah siap untuk mangidangi. Ai do na huidah. Ketika kita bercermin, Bapa Inang, adong ma na hurang, apa yang kita lakukan? Anggo songon na hurang jeges ma jambulanta, songon na lang pas ma partobal partipis ni bodakta, tentu akan langsung kita perbaiki. Langsung ipadear hita do ai. Nini Jakobus, termasuk orang yang bodohlah kita, ketika kita bercermin, kita tahu yang kurang tapi tidak langsung kita perbaiki. Dan seperti itu jugalah na marhaporsayaon on, nini Jakobus, makanya dia praktis. Kita sudah tahu firman Tuhan, tapi kita tidak lakukan, sebenarni parhaporsayaon na mate do sonai ai. Makanya Jakobus selalu tertarik kepada kita ini tidak hanya cukup menjadi pendengar firman Tuhan, tapi harus sampai kepada pelaku firman Tuhan. Jadi iman itu, haporsayaon ai, das hubani praktis, tindakan, action. Anggo pitah bani santabi pamangan das sanongkan ai songon icontohkon on, laho ma ham, mulak ma ham ibagas damai, holong do hubamu nini. Bosur ma ham nini. Ai kan lang sintong ai. Lang sintong na sisonai ai. Dia tidak berguna dengan iman yang dia miliki, padahal dia mengaku orang yang beriman. Makanya dua hal ihatahon Jakobus ijon, aha ma gunani ai? Aha ma gunani ai? Jadi dear Bapa Inang hita ganupan, na songon hatahonon ia rimpun ni ambilanta bani panorang on. Songon Abraham Maslow mangkatahon, keluhuran atau tujuan kita yang paling tinggi dalam hidup ini, salinari, apalagi hita sebagai halak na porsaya hubani Tuhan yang mengaku memiliki iman, harus sampai kepada tahap aktualisasi diri, yaitu mampu berguna kepada orang lain. Tontu mampu berguna hubani orang lain, tontu idah hita ma dirinta. Anggo laho hita hubani sisi pekerjaan, tontu aha pe horjanta bani panorang on, ragam do horjanta, kondisinta pe ragam do, atap ni jahanin pe ai, tontu hita boi do mangaktualisasihon ai bani haganupan goluh na idompahon hita. Menjadi berguna kepada orang lain. Tidak menjadi iman yang songon hanami mengilustrasikon, ATM ya. Dong be do mungkin ATM-ta, on kan bersifat pribadi do on. Pitah hita dassa na mambotoh mungkin. Piga saldoni, piga PIN-ni. Hassi pe memang adong cerita na menarik. Anggo pengalaman do on. Jadi waktu hanami i kuria di resort Bahapal, adong sada pagori ni kuria, agak songon na dohor hanami dan buritan. Dan agak sompong ma panorang ai na buritni. Jadi singkat cerita, laho ma hanami hujai dan tertawai do hanami jadini. Mase? Halani sonon. Halani ijin songon na agak payah ma pangahap ni bapa on, songon na mangontak uluni, songon na maborit ma pangahapni, tiba-tiba idiloni ma inang ai. Idiloni ma inang ai songon na jejek-jejek ma ia marsahap. Ibotoh nasiam do aha na sihol ihatahonni hubani inang on? Nomor ni PIN, PIN ni ATM. Jadi hutangar ai ningku ma hubani bapa on. Berarti ham hape, lang ibotoh inang on hape nomor ATM ni ham tene kan. Pitah ham das hape mambotoh sadia ibagas, pakon sadia hatahonon nomor PIN ni. Ai ma da, anggo sonai pak sonon ma ai. Patugah ham ma bah hubani inang in. Toh hubani inang do. Ai lang mahuma-huma songon nongkan ai toh bukan. Lewat kunsi ma ham. Lang adong mambotoh nongkan ai nomor ni ham ai, ATM ni ham ai. Ra do da payah ulakkon ni pudimu ningku. Mengkel-engkel ma hanami bani cerita ai. Inang ai pe dohot mahuma tertawa. Jadi itulah yang bersifat pribadi. Bahkan kepada santabi, orang yang paling dekat pun kadang tidak dikasih tahu PIN-nya. On ma na pribadi ai, dan Jakobus mengatakan iman itu tidak bersifat pribadi, tapi harus bersifat publik. Berguna kepada orang lain. Boi do hita on mengambil peranta masing-masing di mana kita berguna. Lang maningon sada-sada horja, guru sudah pasti berguna lah. Pengusaha, dosen, hita haganupan na dong ijon on, kita bisa berguna bani goluhta on. Atap anggo lang ra hita contoh ni nongkan ai, das hubani mengaktualisasihon diri ai, lang boi das hita hubani tingkatan yang paling luhur dalam hidup ini, yaitu menjadi orang yang berguna. Halani salinari Bapa Inang, menurut Jakobus, iman yang hidup itu adalah kita mampu berguna kepada orang lain. Kita memiliki iman, kita amenkan, tapi maningon taridah do ai bani sebuah tindakan atau perbuatan. Anggo lang taridah, doskon na mate do ai nini si Jakobus. Pargogohi ma hita Bapa Inang, mangarusi hata on, tarlobih laho mandalankon. Amin, martonggo hita. Tuhan Ham Bapa nami na i surga, diatei tupa ma sombah nami hu Bamu. Domma boi hanami marlajar otik humbani aha do na sihol tongon iharosuhkon Ham bani goluh nami on. Tongon Bapa, sipata ra do hanami on, iarusi hanami do namin hataMu. Tapi memang lang bujur hanami mandalankon hataMu. Lang idalankon hanami in Bapa bani pardalanan ni goluh nami on. Gap min halani buei ni sidalian na memang boi pasintongkon diri nami. Halani Ham Bapa nami i sorga, marhiteihon na ijalo hanami hataMu bai panorang on, na mangajari hanami, sai bujur ma hanami mandalankon hataMu, hata hagoluhon, hata na mapansing in. Halani ai Bapa, anggo tongon hanami halak na orot hu Bamu, na dohor hu Bamu Bapa bani goluh nami on, ajari Ham hanami, sai lambin taridah ma in Bapa bani pargoluhan nami siganup ari, marhiteihon boi berdampak, boi berguna goluh nami on Bapa, bani hasoman nami, bani lingkungan nami atap ija pe hanami marianan. Sai ulang ma Bapa hanami marhaporsayaon na sompit bani goluh on, na lang adong memiliki sebuah dampak bani pargoluhan nami. Idop ma uhurMu Bapa, on ma hanami, on ma tonggo nami. Pargogohi Ham hanami boi mangarusi, tarlobih na laho mangkorjahon in. Bas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Jadi tupa ma bani ambilan na dob ipadas hubanta, ai ma ase boi hita menjadi mempunyai haporsayaon na manggoluh ibagas goluhta, ase boi hita berdampak humbani hasoman, keluarga, sonai ge idia pe hita marianan. Sai tong ma ibalusi Tuhan uhurta, ase marhabiaran bani goranNi, alani seng adong na dos songon Tuhan i tanoh on. Pasirsir hita ma dodingta. Haleluya, 472, ayat 1 pakon 2. Haleluya, nomor 472. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanaion, dodingkon hita. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanaion. Pitah Ham tongon Naibata na si goluh sidalanan in. Bokas munuan sidiringkononkin, na gabe sulu bani pardalanankin. Martonggo ma hita. Banggal tumang do bani holong-Mu ale Tuhan, buat persekutuan, buat pertemuan, buat kebaktian kami pada malam hari ini. Tuhan menunjukkan betapa besar kasih setia-Mu ya Tuhan di dalam kehidupan kami. Secara khusus ya Tuhan, Engkau telah mempertemukan kami di rumah keluarga kami. Tempat ini ya Tuhan, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terutama ya Tuhan, dalam kesempatan ini, sungguh Engkau Tuhan mengingatkan kami. Sungguh Engkau Tuhan mengajari kami. Dan Tuhan punya harapan besar buat setiap kehidupan kami ini. Biarlah kami berdampak di dalam kehidupan ini, Tuhan. Biarlah kami pelaku firman Tuhan yang selalu menyenangkan hati Tuhan. Bapa di sorga, sebentar Tuhan kami mau datang ke hadirat-Mu di dalam doa syafaat kami. Sebelum kami menyampaikan harapan dan pujian kami ke hadirat-Mu, Bapa, terutama Tuhan, biarlah Tuhan mengampuni segala dosa dan mensucikan kami, biar layak kami Tuhan datang memohonkan segala apa yang perlu dan apa yang Tuhan sediakan untuk kehidupan kami. Bapa di sorga, ampunkanlah kami dari segala dosa dan pelanggaran kami, agar kami layak menerima berkat yang Tuhan sediakan untuk kehidupan kami masing-masing. Kami bersyukur ya Tuhan, di mana keluarga di rumah ini Tuhan, kami jumpai di dalam penuh dengan rasa sukacita, penuh damai, dan penuh dengan kesehatan yang daripada Tuhan. Itulah satu yang kami sukacitakan ya Tuhan di dalam pertemuan ini, di mana seluruh keluarga Bapak Purba ya Tuhan, di dalam perlindungan-Mu. Dan itu juga ya Tuhan, kami berharap kepada-Mu, biarlah Engkau selalu memelihara keluarga ini Tuhan, dan Engkau selalu memberikan yang terbaik di tengah-tengah keluarga ini. Begitu juga Tuhan di dalam kesehatan, di dalam pekerjaan, di dalam rezekinya. Apa pun ya Tuhan, biarlah itu menjadi sukacita dan menjadi berkat dan menjadi yang berdampak di tengah-tengah, secara khusus ya Tuhan di sektor 2 GKPS Pontianak. Begitu juga Tuhan saudara kami Gunawan yang baru saja Tuhan membentuk rumah tangga yang baru di mana pun mereka berada pada saat ini Tuhan. Tangan yang penuh berkat-Mu lah Tuhan yang selalu memberkati rumah tangga Gunawan. Biarlah Tuhan Engkau memberikan yang terbaik di dalam rumah tangganya. Dan biarlah hanya mengandalkan kuasa daripada Tuhan mereka berdua dengan istrinya Tuhan. Begitu juga Tuhan Rio. Kami tahu Tuhan sekarang dia ikut di dalam tes, yang mana Tuhan dia punya cita-cita ingin menjadi mahasiswa di IPDN. Biarlah Tuhan anak ini jadi terpilih, dan biarlah Tuhan dia mampu menyelesaikan segala ujian yang disiapkan oleh pemerintah, dan berikan dia Tuhan kesehatan dan kemampuan. Biar sukacita di dalam rumah tangga ini Tuhan semakin besar. Begitu juga Tuhan kami semua, saudara-saudara kami yang ada di sektor 2 ini Tuhan, kami berharap kepada-Mu, biarlah sektor 2 semakin hari semakin diurapi oleh pada Tuhan. Dan begitu juga Tuhan untuk acara minggu ini dalam kebaktian di gereja Tuhan, Kaulah memberkati seluruh kebaktian, bahkan Tuhan majelis ataupun orang yang sudah ditunjuk dalam pelayanan ini ya Tuhan, Kaulah memberkati dan memberikan sukacita damai sejahtera daripada Tuhan. Dan juga Tuhan pendeta kami, mampukanlah amang pendeta kami ini untuk semakin membuat semangat yang baru, membuat suatu spirit yang lebih hebat di tengah-tengah gereja-Mu Tuhan. Biarlah dia jadi pelayan yang benar-benar, ya Tuhan, semakin hari semakin hebat, semakin dahsyat. Begitu juga, Tuhan, anak dan istri amang pendeta kami. Engkaulah memberkati, ya Tuhan, cukupkan segala sesuatu yang mereka butuhkan, Tuhan. Begitu juga, Tuhan, setiap seksi di dalam gereja kami, Tuhan, seksi sekolah minggu, seksi pemuda, seksi inang, seksi bapa, ya Tuhan. Biarlah kami semua semakin diberkati oleh Tuhan, dan biarlah, Tuhan, kami bisa semakin merangkul antara satu dan yang satu dan saling bisa mengingatkan. Bahkan, Tuhan, bisa kami saling menopang di dalam doa agar sukacita ada selalu di dalam kehidupan kami. Begitu juga, Tuhan, besok, Tuhan, ada acara daripada anak Bapak JM Saragi Boru Purba di gereja Tuhan besok. Ada acara adat yang mau dilakukan di Sopo, di KBS Pontianak, biarlah Engkau, Tuhan, yang selalu campur tangan di dalam acara itu. Biarlah semua berjalan sesuai dengan yang sudah diprogramkan. Terutama, Tuhan, biarlah karya Tuhan yang senantiasa terlaksana di dalam pertemuan itu. Bahkan, Tuhan, di acara partukulonnya pun, Tuhan, besok, biarlah semua itu berjalan di dalam penyertaan Tuhan. Sebentar, ya Tuhan, kami pun kalaupun berpisah dari rumah ini, ya Tuhan, pulang kami ke tempat kami masing-masing. Kasih setia Tuhanlah senantiasa menyertai dan mengantarkan kami ke rumah kami masing-masing di dalam penuh sukacita. Begitu juga, Tuhan, keluarga yang kami tinggal di sini, damai sejahtera-Mulah, Tuhan, tinggal di tengah-tengah keluarga kami. Banyak hal yang perlu kami mohonkan ke hadirat Bapa, tapi kami tidak mampu menyampaikan itu satu persatu, tapi Tuhan Maha Tahu. Untuk itu, Tuhan, Engkau memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kami masing-masing. Ampunkanlah segala dosa dan pelanggaran kami, agar untuk hari yang ke depan semakin diberkati kehidupan kami. Dalam Putra-Mu yang kudus, Yesus Kristus Sang Juru Selamat kami, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bani goluh on buei do parlajouan na mambaen hita taruyun, na mambaen hita daoh humbani Tuhan, tapi pos do uhurnami, jolomon ni Tuhan do tanganta bani borngin on. Paima ibobankon hita bani tonggo suhut, pasirsir hita use dodingta, Haleluya nomor 13. Haleluya nomor 13. Sai jolom Ham tanganku, sai toguh Ham ahu, dodingkon hita. Sai jolom Ham tanganku, sai toguh ahu, ronsi rotap hosahku, parorot ahu, na dong ahu ra mardalan sahalak ahu. Sai Ham ma ale Tuhan manogu ahu. Baluti Ham uhurhu na horu in, bai holong na tarsuluh na banggal in. Sai sasap Ham dosaku, ale Tuhan. Sai gok Bamu uhurhu hunjon hujan. Ayat na patoluhon. Ai anggo hasunsahan buei do in, sonai pe pangahapan so pasehatkon ulaon nami marsada-sada, tarlobih kuria-Mu na roh panorang on hu rumah nami on, in ma ibagas na laho manangar hata-Mu. Bapa i surga, domma itangar hanami hata-Mu humbani jokjok-Mu, sonai homa age tonggo pangapiton na iboanhon ni parhorja ni puho anggur-Mu. Porsaya do hanami hu Bamu Bapa. Haganupan in, ase tongon baen Ham hadiron nami marsada-sada, ase mardampak ma tongon hubani hasoman manang ise pe hasoman nami. Halani ai Bapa, parlobei do hanami martoror ni uhur hu Bamu, ase boi tarjalo Ham tonggo pakon elek-elek nami on. Bapa i surga, panorang on atik adong hasoman nami, na hinan rencanani na laho partonggoan bani borngin on. Tapi halani partuturon na so tarduga-duga, porsaya do hanami hu Bamu Bapa, ase Ham tongtong na marramoti sidea, atap na ibagas parnaboritan, atap na ibagas harehoan ni pingkiran. Bani ari-ari na laho, marondos hanami hu Bamu, ajari Ham, puhoi Ham uhur nami, ase tongtong hanami sada, tarlobih kuria-Mu, kuria GKPS Pontianak on. Pitah hu Bamu do hanami na boi mangadu, na boi patugahkon keluhan nami. Anggo hanami sama hanami jolma do Bapa, pitah marsijoloman do. Bapa i surga, na laho mulak ope hasoman nami pongkin nari hu rumah on, parlobei bere Ham hasehaton. Tampar Ham sura-sura ni sibolis na laho mangganggu sidea, ase bani panorang das i rumah ni sidea, boi pajumpah pakon hasoman, pakon diha-diha na adong i rumah, boi songon na ilangkahkon sidea na laho roh hu rumah on. Tarpuji ma Ham Bapa, ase parlobei ma ipuji hanami goran-Mu, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, siniakkon hanami jolma. Amin. Amin. Pasirsir hita use dodingta, Haleluya nomor 480, irik ma homa patumpu galangan. Pasirsir hita ulakkon, Haleluya, dodingta Haleluya nomor 480, ayat 1, 2, pakon 3. Bapa parholong bangku on na manramotkon goluhkon, dodingkon hita. Bapa parholong bangku on na manramotkon goluhkon, age ija pe ahu tongtong, ijaga Ham. Ai pitah holong-Mu Tuhan, manjaga ahu saborngin on, tongtong malas do uhurhon, ijaga Ham. Bapa, ondingi ahu tongtong, humbai pangagou na rongom, Ham hatun dalan na sintong, manjaga Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabulakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma haroroh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasa Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani panganggul. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma banta haganupan. Kayak apa aja lah ya.